Pamiarsa, saking kalih rahina pungkuran, Bali katureksain ngwewehin kalih diri sane padem sangkaning COVID-19. Ring rahina Redite tanggal 18 April warsa 2021, kawentenan krama sane padem kantos 10 diri. Selehin saking data Dinas Kesehatan Provinsi Bali, samian padem ring tanggal 18 April warsa 2021. Wenten petang kabupaten kota sane katureksain ngwewehin pasien padem. Kalih wewidangan rumasuk zona merah inggih punika Badung miwah Denpasar. Raris kalih wewidangan malih mungguh ring zona oranye, luire Bangli saha taler Klungkung. Pawewehan pasien sane padem pinih akeh kauningin saking Denpasar antuk petang diri. Selanturnyane Bangli nguningayang pasien padem antuk tigang diri. Badung mungguh ring genah ketiga antuk pawewehan kalih diri sane padem, raris Klungkung ngawewehin adiri pasien padem sangkaning keni COVID-19. Dadosnyane kumulatif pasien sane padem wenten 1.250 diri, inggihan 1.146 diri WNI miwah petang diri WNA. Lelima kabupaten kota sane kauningin ngawewehin pasien padem inggih punika Denpasar antuk 294 diri, Badung 213 diri, Tabanan 156 diri, Buleleng 134 diri, miwah Gianyar 129 diri. Mungguh ring genah kaping nem ngantos sia wenten Karangasem 89 diri, Bangli 89 diri, Jembrana 77 diri, miwah Klungkung 57 diri. Wenten taler sia diri rauh saking kabupaten tiosan. Winata, Bali Post, nguningayang.